Birta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Sixth Schedule aron karkan pen ke-isi aphan arjuje pin pen longle kejor kanghu abang dopik LCA. Karbi Anglong arlo inglong aso atum keche kebe aso aphan longle kejor kachonghu lapen anam pen kepado alam kira ke ilong chot kali, longni chot kalilo. Lapuson thakthak alam ke Matipung Gas Godown anung along setame inut Dimasa amonit Projit Langthasa kopi koson pen lone non tribal mate angtan pen kevang keche kebe aso atum aphan jor inghudetlo. Labangso alam ke ningkan ko-an pen lone ta madu ta thangnat abirta longdunde si aningkan ningkan setame bangso longle adim along keche kebe aso atum si cherai pithip pen methang alongle chejoksi dobomlo. Bonta aphi longri cheraikom amei hamphang asong atum pen ahokpet abirta ARO sai hem along seta bohi along langdam pamesi bangso longle ahemphu vek ke inut a-Karbi Budheswar Teron alongle pusi klardak pen birta endamlo. Lapen Projit Langthasa lake document along pen ateng pulote Karbi Anglong arlo amonit ta kali. Alangli ke inut Haflong amonit pusi longri cheraikom amei ameiphu ahin pen pachinipon. Lasi lapuson inut Haflong pen kevang abangsi Karbi alongle along duplicate patta kaselamdet pen keche kebe aso atum aphan kejor chonghu varet ke komatsi jakong kipidunlo. Madule lapuson avarsai ajakong Projit Langthasa aphan pidun setame ARO Revenue Circle atum kelang tarlipdun nangji pusi sodak longri cheraikom amei atum pen pachinipon. Bangso longle along Karbi alongle pu theklor aphi keche kebe aso atum kacherai pithip ajok aron ateng pen tharlepon nangji pura longri cheraikom amei atum KC Land and Revenue Department arideng along tokjir pen pinpur alo pipajirdam. Lasi Projit Langthasa lake inut inglong aso ahoturlo lapen anti Sixth Schedule, anti Constitution abangphulo pusi LC atum pen jongpon. News Desk Report, B News 7. Kak along vang nangkoklo, kevang nangkok athe labangke Karbi Anglong along lapuson longle kejor kachonghu lapuson dopik, council an arjuje pin pen lapen Sixth Schedule aron karkan pen aron re pen komane tribal, non tribal akhei atum aphan angtan pen kachongbi mate outsiders atum aphan lapuson kejor dopik. Lapuson athak si nelitum arnisi het along na ili nelitum ilong adim damlo, nelitum LCA ahin pen longri cheraikom amei ahin pen hoda Matipung gas godown anung hadak along abang tarlip damlo inut outsiders angtan pen kachongbi akhei atum hadak cherai bor-idet pu arjulong si nelitum hadak damlo, hadak tarlip damdet pen karjulong alamthe abangke alanglitum aphan ke joretlo pusi nelitum nangpachinidun, nangpachinidun. Kejordet abangphu amen abangke Projit Langthasa, alangli ke ladak Karbi Anglong asor lapu ta kali, alangli ke Haflong asor pusi nelitum alangli a-documents mane Aadhaar card hai pen kachinidun. Lasi nelitum ladak pudam kangtung abangke Karbi Anglong along ke ARO, Mondol, SK atum det le lapuson kechokche pu kali. Inut banghini la tribal akhei atum si lapuson kechokche do, mate lapuson 420 lapuson keklem do, Sixth Schedule kapaphuk lapen Constitution akandet pen lapuson keklem tap dopik. Lasi nelitum setame damlo, haladak along chingki chethan damlo, hadak pen nanglitum prapjin pen dam-iklo pu kachiningri lapuson adolo. Bonsetame halabangso Projit Langthasa alangli ke tribal lo, boiphit setame non abang alangliphan ke nelitum ke tribal ahotur, anti Constitution, anti Sixth Schedule pusi nelitum pudam nangkokpo. Alangli abangke non pu-an setame hala Miya atum aphan alangli kedamtang sale deed kachetok abang kache-cancelji aphan aning hanghedet. Non pu-an ta alangli abangke haladak a-Miya atum aphansi kapapadu aphansi aning hang. Lasi sai jokje lapuson klemtap klemphru pu ajoine si nelitum kedamtang arni setame rat hongjai along vanglo, media ahin setame media athengno ta paklangponlo lahai alam aphuthak abangke. Paklangpondet aphi non nelitum ako kama isi kemanghu meme isi twist dokok abangke lapuson henlo je Projit Langthasa pusi alangli ahemphu chekrong pensi alanglitum Miya aphan jordet pusi nelitum aphan nangkethandun do. Bonsetame nelitum aphansi ARO Diphu Revenue Circle along damdet aphi pen hadak amen kethedam longthu abangke labangso dak number 107, 108 lapen 134 and 139, halabangso dak number ke Projit Langthasa amonit vek lapu ta kali. Halabangso adak number ahemphu abangke non pu-an sita bohi lapen jamabandi along kethedam long ateng lo putangte haladak abangke Budheswar Teron pusi nelitum chinidun. Lasi kosonsi Budheswar Teron pu amen dokok aphi le Projit Langthasa alangli lapuson patta non abangke duplicate patta ka-issue lo, alangli koson kachepalongpoklo, alangliphan komatsi ka-issue lo, labangke thedung alam lo. Lasi labangso aphuthak abangke ARO Revenue Circle atum setame labangso aphuthak abangke chetarlip nangji, lapu-an chot kali, non alangli abangke ahemphu chekrongsi nane Haflong asor ladak vang pen alangli jortap jorphu labang ke chokcheveklo. Alangliphan non ipudamji abang ke tribal hotur det kali, alangli ke land mafia pusi nelitum asong ahin pen ahok nangkokpo. Lapen lapuson abangphu abang ke prapjin ingsai nangji pusi pini Land Revenue Department a in-charge secretary hai setame nelitum klardak pen pachini ponlo, labangso pinpur alo thulongsi nelitum pajirmi ponlaplo. Nanglitum theklongji, alangli ke kedamtang arni setame ahemphu kepu kachekrong tap pen alangli along ke thangnat lapuson sita bohi along dak record ave. Setame alangli ahemphu chekrong pen 2006 aningkan setame gift deed alangli abang pidetlo. Gift lo putangte lake langdamlo putangte pidetlo, mate transfer lo lake. Lasi Sixth Schedule adim along ke tribal to non-tribal angbong ke lake transfer longle, lasi labangso aputhak abang alangli ke kechokche thektiklo, lake unregistered deed pusi nelitum pun nangkokpo. Lason thakthak si ako theklongji 2007 aningkan setame alangli abang ke labangso alongle bigha isi lapu jor chonghu chom chom chomsi alangli abang ke jor chonghudet khangjanglo. Lasi labangso amonit mate 420 keklem land mafia amonit atum aphan prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council pen nep ingnang nangji lapen ahemphu vet mate Budheswar Teron aphansi labangso alongle abang ke hodai nangpo. Lapen kevangji lang arni setame lapuson kejor chonghu kapavedetji mate kekhangthipji aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council pen kengkam abang ke chejor sip nangpo lapen concrete steps abang dengpon nangpo. Jongsi lapuson kedengpon athip avelo putangte mumu setame la bad example asonsi dokokpo, bang anu kape atum ani thip insi lapuson kejor chonghu abang ke do. Itum ke panong. Kopi ha? Nelitum CM Taro sir mate alangli ke Land Revenue Department a in-charge iklo secretary, alangliphan si panong mesen nelitum pilo, alangli setame pulo prapjin pen labangso aputhak abang hearing abang hangponpo lapen nelitum asong ahin setame labangso aputhak abang akangsai longle tiki nelitum follow up setame dopo lapen ahoklo nelitum chesong ingtungte. Tame Karbi Anglong Autonomous Council tame Sixth Schedule alongri alanglitum kacheraikomji aphan alanglitum kengkam chejor ponpedetlo putangte nelitum sai jokje nelitum ke chesong pon nangkok. Lake mo chesong chit pu setame lake Karbi Anglong Autonomous Council atumsi nelitum aphan kepachesong, nelitum aphansi nangpakompel detlo pusi nelitum ahin pen nangkok. Tangte pini birta ke la-ansi ingtonikoklo, dome.